tu alrededor. El mar está vivo. Mar es agua, vida y maravilla. Incontables organismos viven en este cosmos líquido. Algas con brazos de zarza abrazan a las criaturas más pequeñas. Seres colosales y diminutos conviven en el mar argentino, en el sur del planeta. Cada ser aporta una melodía a la canción del universo. ¿Podés escucharla? Tiene su ritmo y resplandor particular. Seres de cristal cuyo brillo es fundamental. Aun cuando son difíciles de observar. A su manera han estado cerca nuestro desde antes de que fuéramos humanidad. Seres sintientes cuya propiedad cristalina podría ser emblema de su origen divino. Dicen que Eros teje los hilos en la trama espiritual de los lazos entre todos los seres. ¿Puede ser el amor un instrumento para conocer el mar? ¿Podemos conocer el mar a través del amor? Me pregunto si podríamos cultivar un conocimiento que reúna saberes diferentes. Alquímico que conecte ciencia, espíritu y materia. Un saber que experimente con los elementos sin querer someterlos. Que perciba el hilo dorado que enhebra el ciclo vital de todas las cosas en el universo. En un devenir que tiene un pulso, que es el del corazón. Del que todos los organismos vivientes y no vivientes, visibles e invisibles, trascienden las categorías del excepcionalismo humano. Y
Dicen que la brecha que nos separa de la naturaleza comenzó con la búsqueda del conocimiento a través de la dominación. Lamentablemente, hasta el lugar más recóndito en el fondo de los océanos puede volverse territorio de disputa. Con el tiempo, la codicia, las ansias de control y el extractivismo han devenido un consumo desmedido. Aquí yacen las ruinas de nuestros sueños olvidados, promesas de felicidad y descartes. Piedras de colores que no reflejan más que desencanto, desolación y peligro inminente de extinción. Pero si contemplamos con atención, aún podríamos distinguir la llama eterna de pueblos nativos cuyas canciones hicieron del mar su cuna, su hogar y su corazón. Tempestuosas olas que navegaron los Yamana hoy yacen tranquilas bajo la bruma del innegable paso del tiempo. Cual melodías dulces y frágiles, ensordecidas por la promesa del progreso. Porque la voz del mar es la de todos los seres que lo han sabido habitar.